Niphai 19 arni Longnit ahavar Borjan Pachu aklam along APHLC pen Peace Rally padopon. Duarbagori Press Club ningkan kethom kechok katalon. Niphai 19 arni Longnit ahavar Borjan Pachu aklam along APHLC pen Peace Rally padopon. Niphai 19 arni Longnit ahavar Borjan Pachu aklam along All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC atum pen Peace Rally padoponlo. Labangso rally along IAS retirement Sir J I Kathar, Samson Teron, Kursing Timung lapen Women Wing amaiphi Rita Kramsapi lapen ari sangho atum chetonglo. Labangso amei along bang suri sose amuluk chetongponlo. Bangso rally Borjan Pachu aklam pen han Longnit bojar an Sixth Schedule, long life lapen keche aso aphan voter ID amen pen ingthanponvek nangji pu athepi pen enponsi armung chejengponlo. Tangte IAS retirement Sir J I Kathar kaningjepon alam le arjupon thunang. Manja pen Sumitra Teronpi report, Time News Diphu. আৰু প্ৰগ্ৰেছৰ কাৰণে আৰু ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণে আৰু পলিটিকেল ডেভেলপমেণ্টৰ কাৰণেহে আমি ইয়াত প্ৰচেছন কৰিছোঁ আৰু মিটিং কৰিছোঁ। আমি পিচ হ'ব, প্ৰগ্ৰেছ হ'ব, আমাৰ economic development right, political right হ'ব। আমি যেতিয়া পলিটিকেল পাৱাৰ আমাৰ হাতত আকৌ ঘূৰি আহে, তেতিয়াহে আমাৰ ইয়াত পিচ হ'ব পাৰিব, শান্তি হ'ব পাৰিব। কাৰণ বৰ্তমান বিজেপি চৰকাৰে আমাক অত্যাচাৰ কৰিছে বেলেগ বেলেগ ধৰণৰ পদেদি। সেইকাৰণে আমি এইটোৰ এগেইনষ্টত আমি যুঁজিছোঁ। আমাৰ এইটো পলিটিকেল ৰাইটছ গোটেইখিনি six schedule constitution যিটো আমাক গাৰাণ্টি কৰা হৈছে, 244A মতে আমাৰ অট'নমাছ ষ্টেট পাব লাগে আৰু ছিক্স শ্বিডিউল মতে পেৰাগ্ৰাফ 1 এণ্ড 20 মতে আমাৰ গোটেইখিনি মাটি, চৰকাৰী চাকৰি, গোটেইখিনি বেনিফিট আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলক দিয়া হ'ব লাগে, তেওঁলোকে দিয়া নাই। সেইকাৰণে আমি যুঁজিছোঁ। আৰু এই যুঁজাটো আমাৰ এইটো পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী ছিষ্টেম, সেইকাৰণে আমি ফাইটিং নকৰোঁ। আমাৰ ফাইটটো হৈছে আমাৰ বম আৰু আমাৰ AK-47টো হৈছে আমাৰ ভোট। সেইটো আমাৰ ভোটটো ভালকে দিব পাৰিব লাগিব। ইয়াত প্ৰক্সি ভোটিং আৰু কিবা কিবি ইৰেগুলাৰিটি ইয়াত নথকাকৈ ইলেকশ্যন পাতিব লাগিব। সেইটোহে আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ। আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ, ballot paper system মতে ইলেকশ্যন পাতিব লাগে এই পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী আৰু MLA election হ'লেও। সেইটোহে আমি ডিমাণ্ড কৰিছোঁ। আৰু ইয়াত বদমাচি, সত্য কথা কৈহে আমি ৰাইজক বুজাবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ আৰু ৰাইজে বহুত বুজিছে এতিয়াতো। সেইকাৰণে এই পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী যেতিয়া ইলেকশ্যন হ'ব, আমি এতিয়াৰ পৰা যুগুত হৈ আছোঁ। আমি APHLCহে ইয়াত জিকিম বুলি সকলোৱে গম পাইছে। ধন্যবাদ। আমাৰ ইয়াত 4000 মানুহ গোট খাইছে। মিটিঙত কম আছিলে, এতিয়া পিছত তেওঁলোকে জইন কৰিছে। কম হোৱা কাৰণ হৈ সেই ধান কিবা কিবি ঘৰলৈ অনা নিয়া সেইটো কাম শেষ হোৱা নাই কাৰণে অলপমান কম হৈছে, কিন্তু এই প্ৰচেছনত এইটো 4000 গোট খাইছে। Sarang la ruling atum nanglitum APHLC aphan appoint nangkevan nangkarbot ya, APHLC di rat aphan kapamanghulo, kachongkhui tamlo, re-election di kota dodi da. Rat aphan kapamanghu ta pusi nanglitum aphan. Re-electionটো এইটো dodedet pu akam pu un-e. Athema arnisi 15 arni ta ilitum a CEM, EM atum aphan anta hanglaplo. Election heitu process do kendi, court along ke pidamlok, voti kachonam ason poisa pidamlok ma. Kete, taman halaso a-order avete ilitum procession kedamji, meeting kedamji aphan police pen name, magistrate pen name order ba hukum chohang akam ave. Nanglitum chini masi lo lake. Lasi ilitum non la meeting ketang pen ilitum procession damji. Lake police atum nangkhangdun un-e. Ilitum ron kachedan pusi pubomlo. Ron lo pulo tangte abe hini doji. Isi ke akaprek, isi ke akaprek, latum angbong si chedanji. Ante chu election, council election, vote counting arni ta neli pulo. Ilitum election APHLC atum kerem ke, ba Congress atum kerem ke, lake BJP le kehai kali, lake Bongali pen Bihari si kehai pusi ilitum pu-etlo. Lapen asap tang sita nangchekroidun-etlo laso alam abangke. Lasi hala AJP atum heihui ta ilitum aphan nangkehang-ilo. Nangson kaningje ahok alam ningje thekdet apot itum dak dorapet nang pusi nangpu. Ante non ilitum ron nangkelelo, ante itum chini nangpo, itum ahotur kopima, komat abirudhe si kachedan nangji ma. Kachedan nangji ke keche abirudhe aphan si kachedan nangji. Jongsi keche abirudhe aphan chedan dera, party ne party ke pura BJP along rapdun rong pulo tangte lake keche aphan ke rapdunlo. Keche atum ke repik. La apotsi kere ta halatum ke democracy alam chini peme. La apotsi kere. La kere apotsi ha ASDC ahut ta CPIML pu amen ensi keche atum chedanlo. Lapen halatum aning kehang kachepeplengji aphan ke, longle nangkacheraidun longji aphan ke ASDC along dodunlo. Halatum keche atum, Bangladesh pen kevang akeche atum, jasemet ke Bangladesh pen Bengal pen kevang akeche atum, lapen Barak Valley pen, ha Cachar pini ne pen kevang akeche atum, latum abang ASDC atum along dodunlo. Lapen ASDC atum 1995 aningkan April 1 arni MOU chetoklo. Hala MOU kachetok along la Bangladesh pen kevang Bongo Sena atum alongle nangkacheraidun longji aphan haladak paragraph 3A pu tokdunsi, O pu hadak tokdunsi, hala O pu along ili longle ke keche atum ta cherai long pusi hadak ingpu anglo. Lapen non nangcheraidun damdetlo. La longle cheraidun long pu aron ateng pen ingpu ang tangdet aphi ke la CPIML along kedo akeche atum arlo pen chutso kam klemdunsi ke ASDC angbong un-an pachebohonglo, ASDC aphan pijutkoklo. Athema Orthosastro along ketok do. Nangtum jok aphan le en ingtung nangji pulote ennon, en ra akam tangdetlote varphiknon pu do. Haladak ketok do. Kali dolo do. Lake arjap thipo lapen chunjitik lake chesong bompo. Lapen APHLC atum Sixth Schedule si kehang. Latum ke autonomous state hanghe. Hemprek hanghe. Laso alam ta along along Congress lapen BJP atum rat aphan thanbomlo. Ningkan kedamtang aningkan pen non ada thanbomlo. Sitame lata kachobai. Hemprek kehanghe komat atum pulote BJP atum si hemprek kehanghe. Hemprek kehanghe komat atum pulote Congress atum si hemprek kehanghe. Mo pen itum secretary ta ningjelo ke. Hemprek kehang a slogan kehang kasarlang atum along ave. Tangte halatum abangke hemprek kehang, Sixth Schedule kapangtang atum aphansi hemprek hanghe pu nangkepudun. Alangtum chematha nangkok punon abangke. Lasi Congress a national political party, BJP national political party, ladak Karbi Anglong a district along keklem a Congress atum an ke Hemprek ta aning anghe, Sixth Schedule ta aning anghe. Latum aning kehang abang ke, kechek kede pen kaita dorap ut longnangji latum aning kehang alam re. Eson ni abang ke lahelo, kaita CEM lapen MP lapen MLA cheplang longver nangpo, election haiver nangpo latum ke lam jo. Lasi mo. Chop pangtang nang ma? Habe pinpo pangtang nang ma? Habe pinpo pangtang nang ma? Rong asar pangtang nang ma? Rong asar pangtang nang ma? Choro parpiklo. Anto kethang kethang adim chongni dampo. Duarbagori Press Club ningkan kethom kechok katalon. Sonsi Duarbagori Press Club pen ningkan kethom kechok katalon. Bangso ketalon along mei chengche aphrang Duarbagori Press Club pen lama sitame meiphu pen ingthurpon. Lapen det Duarbagori Press Club ningkan kethom kechok cake sitame ingthanpon. Lapen ke labangso Duarbagori Press Club ningkan kethom kechok karchopon longlok lake isi Duarbagori Press Club meiphu Bidya Sing Engleng lapen konchunbang Rajesh Teron pen kejapon kemesen ajoksi pining an ningkan kethom kechok ketalonpon longlo. Lapen Duarbagori Press Club along aluhi kepha pen nangchetongdun lake SDM Court Advisor Roton Terang lapen India Tiger Cross Bokajan Sub Division Romeswar Singnar lapen DPCK Secretary Donaldson Bey lapen Rongmong Williams konchunbang Holiram Ingti lapen Socheng Denta Press Club konchunbang Jirsong Ingti chetongdun pen press keklem nangji aron ateng mate birta kepachitak nangji aron bidi sore jumesen pen pachinipon. Lapen ke aluhi pen jumesen pen lamthe thandet pen aphi Andrew Hanse pen kachoro sitame pajirpon. Lapen ke Duarbagori Press Club along keklem kedam atum kadokave lake meiphu Bidya Sing Engleng lapen dun meiphu Arjit Song Rongphar lapen konchunbang Rajesh Teron, dun konchunbang Rangsina Bey lapen kadokave Duarbagori Press Club bangkre throk an do lapen kadokave program mesen pen pachunpon. Rongteke pen Harson Ronghang report, Time News, Diphu. Pen dak District Press Club of Karbi Anglong ahin pen sita nangliphan hirjume pajirdunsi, la-an sose kevangji arni lapen alangli keklem kedam along sitame arnam hirjume pedun nang lapen klem me dam me aphan neli hirjume pajirdunsi neli lam pedeng kon. Tangte sir, ladak Duarbagori Press Club pining anke ningkan kethom choklo. La ningkan thom chokche aphrang nanglitum District Press Club hoi pen kopisi nangchechardun iklo? Nelitum nangchechardun non amat ke nanglitum mesen pensi theklong lang. Nanglitum keklem kedam lapen ahokpet abangke nanglitum Duarbagori constituency lo, lapen nanglitum Tibok Terai kahak havar ke inglong havar ado. Lapen ajak ke non Duarbagori ke alangtum ite Borpung Tarpung ajak ke thibidunlo. Lasi lahai a-news nangtum kepaklang lapen la atok rong atok alam nangtum arlo alam kepaklang thek ke nangtum Duarbagori Press Club atum aphan choro ne, mate Duarbagori angkang kedo media atum aphan choro vek ne. Athema nanglitum jongsi lahai alam paklang klip rute Karbi Anglong arat ba itum Karbi Anglong, West Karbi Anglong district arat atum ke chininelo. Lasi nanglitum halatum tok kedo tovar kave pen chenglok, mane lang kave pen chenglok, halatum along sita nangtum dak Duarbagori Press Club ba Duarbagori pherangke atum dam pen kadokave news a birta hui rip dam pen nangtum rat along paklang ke lake nangtum mepik akam lo. Plus nangso keklem along ke hala rat atum sita ning arong, rat atum sita ning arong po lapen rat atum sita nangtum nang hirjume nangpinupo. Lasi nangtum keklem pen ajoksi nelitum District Press Club atum sita nangtum aphan ning nangchingsam dolo lapen kaike sita akero nangpidunlo. Okay, choro. Press Club ke pining an ke ningkan kethom choklo angkethe. Lapen nangli hoi pen la ningkan kethom angbong kopisi kechechar iklo, than pachini gini. Labang ke lalo, non abang ke aphrang ke Duarbagori along ke lason news channel ba lason keklem atum ketheklong jum o, sita non abang ke do-olo, lasi ning thelo non aphrang kevang sitame ansose ako dothulang ko, lapen mesen mesen a-news kepiji aphansi neli ning aklong pen ningthe dolo. Lasi kemesen a-news, ahokpet a-news ason kepiji aphansi neli ning thedo.